Badan sapantun limau hanyuik. Balun tantu tampek diam. Assalamualaikum warahmatullah, dunsanak ambo, di mana pun dunsanak barado. Semoga dunsanak sehat selalu dan dipanjangkan umurnya, jauh dari malapetaka, bencana dan musibah hendaknya. Amin, ya rabbal alamin. Iko kato-kato dari ambo saketek untuk dunsanak ambo kasadonyo. Semoga dunsanak terhibur dengan kato-kato yang ambo katokan. Tolong didangakan, dih. Apuang-apuang sitinjau lauik, tampak nan dari gudang garam. Badan sapantun limau hanyuik, balun tantu tampek diam. Badan sapantun limau hanyuik, balun tantu tampek diam. Badan sapantun limau hanyuik, balun tantu tampek diam.